Eg eiti Høgni Johansen, eg eri ein fulltíðar trúboðari í Føroyum, og eg fáist við trúarverju. Eg sigi altíð ja, hvis eg verði biðin um at koma og tala til okkurt ungdómstiltak ella ungdómsmøti, tí eg trúgvi, at ungdómurin er, tað er framtíðin, tað er bæði nú og framtíðin, og tað er vert at leggja alt, tað sum vit hava, í tey. Tað er tey, sum skulu bera kristindóm víðari í framtíðini, og tað er viktigt, at vit hjálpa teimum at gera tað ordiliga væl, betri enn vit hava gjørt tað í okkara tíð. Ungdómsmøti, har tú samlar øll tey ungu saman, hevur kolossalan týdning. Samlast um Jesus, tað er sjálvandi at uppbyggja tey og náa tey við orðinum. Tað er eitt, tað er viktigt, men eisini strategiskt í framtíðini er neyðugt, at vit gera lærisveinar, vit trena fólk upp, vit fáa tey í bólkar, og tá mást tú hava eitt forum, har tú samlar tey saman fyri at kunna fara víðari við teimum. Tað forum er ofta eitt ungdómsmøti. Tí trúgvi eg, at sovorðin tiltøk hava kolossalan týdning. Fyri meg er ein tala ongantíð bara ein tala, tað er menniskjur. So fyri meg hevur alt týdning, tá man talar, at tey fara avstað við nøkrum, at tey eru drigin nærri Gudi. So fyri meg er hvør stólur eitt menniskja, sum er stórt virði, og sum Gud hevur planir við. Og henda talan hevur týdning fyri tað menniskjað. So bara fara og hava eina talu, tað fyri meg er eitt brotsverk, hvis eg geri tað. Hetta er nógv størri týdning, hetta er lív og deyði. Eg veit frá mær sjálvum, og altso, eg havi verið við í ungdómsarbeiðinum, og ungur sjálvur, at tá man arbeiðir við ungum, tá man leggur orku í tey og brúkar tíð upp á tey, so ger tað altíð mun. Tá gert tú lærisveinar. Tú fært tey frá bara at hoyra til eina samkomu, ella at hava kristin foreldur, til veruliga at byrja at fylgja Jesusi. Tað leggur dent á tað. Tað ger altíð mun at arbeiða við ungum fólkum. Eg haldi, tað hevur tann størsta, eg haldi, tað hevur tann veruliga stóra týdningin. Hvussu vit náa tey ein og ein, kanska, ella í smáum bólkum. Altso, eitt er at byrja at koma við til tiltøkini. Tað er viktigt, at tú ert við. Viss tú isolerar teg, so kemur tú ongan veg. Og so kemur at kenna onnur, og kanska tosa við tey, sum eru leiðandi, sum eru við, sum tú sært eru hirðar. Fortel teimum, hvat sker í tínum lívi, at tú vilt vera við. Tað er eitt ting. Bið Gud um at vegleiða teg og geva tær møguleikar. Tað er eisini týdning. Eg minnist, eg var 15 ára gamal, 16 ára gamal, tá bað eg Gud geva mær møguleikar, og áðrenn visti eg av, so hevði eg fýra møguleikar upp á eina viku. So spyrja eg tað, eg bað simpelthen Gud geva mær møguleikar, opna dyr fyri at gera forskelligt. Eg haldi, eg hevði einar tríggjar talur knappliga upp á. Innan tvær vikur, eg havi fleiri talur, eg var 16 ára gamal. Eg veit ikki, hvussu gott tað gekk, men Gud opnaði tær dyrnar, tí eg bað um tað. Eg trúgvi, tað byrjar sum disiplinur. Altso, tú mást simpelthen disiplinera teg at seta niður og brúka kanska eitt korter um dagin at lesa tveir kapitlar og hugsa um kapitlarnar. Og tú mást innsíggja, at hetta her er tín andaliga føði. Viss tú ikki fært hana hvønn dag, sum ein ordiliga máltíð, so verður tú húð og bein andaliga um eina tíð. So hetta her hevur stóran týdning, at tú lesur og granskar og, hvussu sigur man, tyggir tað væl eisini, so tú skilur tað. Men tað krevur okkara føri disiplin, løgið nokk, vanliga tá vit, altso, menniskjur, tá vit hugsa um fysiskan mat, so eta vit, vit elska at eta, tá kemur andaligan mat, akkurát sum at vit halda okkum aftur. Eg veit ikki um tí at vit eru so materialistisk á onkran máta, vit føla ikki ta andaligu neyðina. Kristus svarar er ein trúarverjutænasta, ein sort ministry í Føroyum, sum vit byrjaðu upp á í 2012 ella 2010, tá eg kom til Føroyar, byrjaði tað. Vit sóu tørvin á tí, tí at tað var nógvur ágangur, nógvur kritikkur á kristindómin, á Kristin, á Bíbliuna og kristin trúnna. Og tað var lítið aftursvar, og fólk vóru, tey vistu ikki ordiliga, hvussu tey skuldu svara aftur, fólk vóru bangin, tey vistu ikki av, at tað vóru keldur, tey vistu ikki av, at man kundi svara aftur. So mín tænasta í Føroyum byrjaði við at geva teimum kristnu amboðini at svara aftur, at greiða frá, at tað eru so aftursvar, at tað kann viðgerast, øll hesi álopini her. So vit byrjaðu við at hava sovorðnar trúarverjuskúlar og bólkar, og so byrjaði alnótstænastan, kristindómssvarar, sum ein bloggur fyrst, sum var nokk so populerur tá í 2012, 13 til 15. Og so byrjaði eisini Facebook-bólkurin Kristindómssvarar, og síðan tá hevur tað verið ein YouTube-síða eisini. Og tað er reint sagt har vit svara spurningum hjá teimum, sum leypa á tí kristnu trúnna, men eisini stað har sum vit seta spurningar aftur og kritisera aftur. So vit venda eisini borðinum. Ikki bara vit svara, men vit spyrja og seta spurningar. So tað er eitt sindur av rok viðhvørt. Tað eru fleiri, eg rokni til ein lista. Eitt er, at vit eru øgiliga materialistisk. Tað vil ikki bara siga, at vit njóta heimin og ríkidømi, men vit hava ilt við at síggja ígjøgnum tað materiella, at uppliva og at skoða tað andaliga og uppliva tað. Tað er ein trupulleiki, føli eg. Eisini vit lata okkum ávirka heimin, og tað er eitt stórt ting í dag, trúgvi eg. Hetta her við at geva seg heilt til fulnar. Vit eru ikki von við tað í dag. Vit eru von við at fáa alt í hondina. Alt skal vera lætt og behagligt og skjótt yvirstaðið. Kristindómur er ikki tað. Kristindómur er ein trúgv, har tú ofrar teg sjálvan. Har tú tekur upp tín kross og fylgir Jesusi, og har tú faktiskt doyr, og hann livir. Tað er fullkomiliga óvanligt í okkara nútíð, í okkara hugburði. Tað er tað, sum kristindómur lærir. Og tað fungerar bara, hvis eg havi eitt sterkt forhold við Gud, samfelag við Gud. Tað merkir, at eg má læra at connecta við Gud andaliga. Nógv trúgvandi ger ikki tað, fyri nógv trúgvandi er kristindómur, tað er kanska lestnaður, møtigongd og kanska við eina bøn viðhvørt, ja. Men tað er at veruliga uppliva Harran, veruliga uppliva hann, at líkasum snara høvdinum frá tí materiella til andaliga. Nógv trúgvandi duga ikki tað. Tað krevur virkuliga disiplin. Tað krevur til dømis, at hvønn morgun so vakni eg og fari upp og siti hálvan tíma í nærveru Guds og læri at lurta, læri at vera stillur, ikki, tú veit, endi aftur í teimum materiellu banunum, men eg læri at lurta, læri at móttaka og læri at tosa við Gud, læri at uppliva hann. Og tá tað fyrst byrjar, so broytist alt lív, hvussu eg hyggi upp á lív. Eg haldi, her sum nógv trúgvandi, har ting kundu verið broytt. Tá Paulus skrivar: "Venjið tykkum til Guds ótta." Eg haldi, grikska orðið her sipar meira til, vit skulu venja okkum at vera meira gudlig, ella gudliga fokuseraði. Tað er tað, sum sker her, ja. Vit lesa um leiðsluna í samkomuni í Antiokia. Vit lesa, at har vóru apostlar og profetar. Og vit lesa, at teir komu saman at tilbiðja Gud og at fasta. Og tað er at fokusera á Gud. Eg trúgvi ikki bara, at teir komu saman at rópa og siga orð. Eg trúgvi, teir komu saman at fokusera á Gud. Tað er tað, sum liggur í at fasta. Tú leggur alt til síðis fyri at vera fult fokuseraður á nakað. Orð Guds lærir um tað at vera tigandi, duga at vera stillur og lurta eftir Gudi. Tað, sum Dávid ger hvønn morgun, hann fer fram fyri Gud, hann leggur fram mál síni, og so lurtar hann. Og eg trúgvi, tað er tað, sum teir hava gjørt har. Hatta verið teirra gudsdýrkan, altso, teir hava lært seg at lurta, teir hava sitið og lurtað eftir Gudi, og teir hava upplivað Gud. Og tað er her, sum Andin talar og sigur: "Sendið út Saul og Barnabas til missiónsverkið." Og so fara teir at fasta og biðja aftan á tað. Eg haldi, tað er her, sum vit mangla at koma til. Okkara føroyska kristindóm, og sum heild í Vesturheimi. Vit eru alt for materialistiskt ávirkaði. Tí er tað nokk so torført at venja sort lív upp, sum hatta her, sum er so andaligt, tí vit duga ikki ordiliga at handfara tað.